tiap kelas semua ambil ulama. Apa kau lo kok kerja kumpul? Ambil lo tiap kali lo. Ah. Masa. Mungkin tahu yo yo lah. Oh, auto lah. Bạn chứ là ít tuổi đã chưa tỏ ra muốn tài hay đấy gì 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 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.